Sasampuné radius katedunang, para pengungsi mawali ka jero soang-soang tegep makta ingon-ingonipun. Yadiastun asapunika, ingon-ingon krama taler kantun wénten sané katitipang ring pengungsian. Panyatusan ingon-ingon duén krama pamekas banténg para pengungsi kakenang ring tanah duén UPT Dinas Pertanian Provinsi Bali, ring Banjar Manggahan, Désa Nongan, Kecamatan Rendang. Banténg sané wénten irika akéhan duén krama sané jenek ring désa sané dohipun 6 kilo saking kawah Gunung Agung. Krama sané sampun kadadosang mawali, akéhan sampun makta ingon-ingonipun. Yadiastun asapunika, kantun akéh krama sané kantun nitipang banténgipun ring pengungsian, santukan kantun osah yéning pét pradé mawali malih madunungan, napi malih Gunung Agung kantun ring level awas. Nah, kita belum tahu situasi gunungnya, masih tetap awas. Nanti kita ngambil sapi ke rumah, rasa berat sekali, Pak, rasanya. Lah, kendaraan, kendala kendaraan, transportasinya, ngangkut ke sininya susah, Pak. Kalau sekarang belum. Nanti siapa tahu 2 hari atau 3 hari ke depan mungkin saya pulang. Silih tunggil pengungsi Nengah Suyasa saking Dusun Besakih Kawan, Désa Besakih, nitipang tigang ukud banténgipun. Ipun latarang, yadiastun krama ring désanipun akéhan sampun mawali, kantun wénten 15 KK krama saking dusunipun sané kantun madunungan ring pos UPT Pertanian Rendang. Ipun kantun madunungan santukan margi ngruruh paumahanipun dahat kaon. Berapa ekor sapinya di sini, Pak? Yang tiga ekor. Berarti ngambil rumputnya ke rumah, ya? Ke rumah. Ambil rumput tiap hari ke rumah, bawa sepeda motor. Ini kan Bapak dari 206 kilometer, kenapa masih tetap mengungsi nih ke Besakih Kawan? Iya, karena terus terang karena takut, karena akses jalan terutama, jalan keluar dari rumah sulit. Oh, berarti Bapak dari Besakih Kawan, tapi rumahnya agak di dalam-dalam. Iya, agak di utara. Manut Suyasa, krama saking dusunipun sané sampun mawali taler makta ingon-ingon, yadiastun wénten sané kantun nitipang banténgnyané ring pengungsian. Gargita Bali.